Noj qab nyob zoo cov phooj cov ywg sawv daws los yog ib tsoom mloog sawv daws nawb. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm yuav los hais ib zaj neej neeg na. Zaj no yog ib zaj muaj tseeb tshaj plaws nyob rau teb chaws Los Tsuas, hauv teb chaws Nplog no na, nyob rau Xias Khuam na, uas kuv tau paub txog ntawm muaj ib niam txiv nyob rau hauv teb chaws Nplog no, uas peb cov txiv neej na, koj tsis muaj lub tswv yim yuav mus khwv noj khwv haus, koj yuav mus dag Hmoob Mes Kas nyiaj, yuav mus hais kom poj niam ntxias dag Hmoob Mes Kas tej nyiaj los siv. Txog thaum kawg ces yus lub neej yuav tawg tag zoo li ib niam txiv no. Nej mloog lawm nej txhob txwv poj niam mus tham Hmoob Mes Kas, yog Hmoob Fab Kis. Thaum koj coj mus tham tau nyiaj mas yeej zoo siab kawg, tab sis mas thaum yus lub neej tawg, tej nyiaj txiag ntawd los yuav tsis tau yus lub neej, yus txoj kev hlub, txoj kev hlub nyiaj txiag los yuav tsis tau na. Ces kuv muab zaj no los tham, nyob rau xyoo 2012 na, uas cov Hmoob Mes Kas xuam coob ib txhia mas tsis tau mag nkauj Hmoob Nplog ntxias kaus nyiaj mas tseem ruam ruam na. Lub sij hawm ntawd tseem ntshaw, cov thaub laus mas tseem ntshaw cov nkauj mog xwb, tseem ntshaw cov hluas nkauj hais lus mos mos 13 14 xyoos ntawd xwb. Ces muaj ib xyoos, ib niam txiv no mas nkawd yeej sib yuav tau xya yim lub xyoo lawm na, tab sis nkawd nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam me me ais xwb, ib tug tub ib tug ntxhais na. Ces ob tug txiv pom lub teb lub chaw luag tham, luag muaj ntxhais loj ces luag tham Hmoob Mes Kas, tham Hmoob Fab Kis, tau nyiaj li tau nyiaj xwb lauj. Ces pom luag tej ntxhais mas tham Hmoob Mes Kas, Hmoob Mes Kas niam xa txog xya yim pua ib ob phav os, xa los rau yus lawv yuav tsheb cav lauj, yuav khoom yuav ub yuav no, ua vaj ua tsev. Npaj no tus txiv, yus tsis muaj ntxhais ces yuav ua cas? Tus ntxhais los tseem me me thiab, yuav xav kom lawv tham tab sis me me ais xwb, nyuam qhuav muaj plaub tsib xyoos xwb. Muaj ib tug ntxhais tab sis nyuam qhuav muaj 5 xyoos xwb na, ib niam txiv no. Ces zoo li no ces yuav ntshe yuav muab poj niam txwv tham lauj, yog thaum xav xav tau li ntawd. Ces muaj ib hnub ces thaub thiaj hais tias, Au, koj niam, pom lawv tej ntxhais mas tham Hmoob Mes Kas mas ntuj, ua cas tau nyiaj ntau li ntau, yuav tsheej lub tsheb rau lawv, ua tsheej tsev zoo li zoo rau lawv xwb. Ces wb tsis muaj ntxhais loj ces, cia koj kuj tham Hmoob Mes Kas seb koj puas kam tham. Ces tus niam los kuj tseem hluas thiab, poj nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam kuj tseem hluas thiab, kuj zoo nkauj thiab mas. Ib niam txiv no mas yeej sib sib hlub kawg li na, yeej tsis muaj kev sib cav sib ceg, vim rau qhov tias tus txiv siab loj dhau lawm. Tus txiv muaj siab loj dhau ces txog thaum kawg ces mam li txawj khib thiab no. Ces poj niam kuj tias seb koj puas pom zoo kuv tham, pom zoo kuv tham kuj tham sim seb puas tau nyiaj mas, sim tau nyiaj thiab no mam tham, yog sim tsis tau nyiaj kuj kav liam thiab mas thaub. Tus txiv kuj tias, kav tsij tham mas, tham los nyuag lus xwb tej npam yuav nyias nyob nyias ib sab ntuj tej npam kuv yeej tsis khib thiab. Koj txiv lauj, tab sis mas tham Hmoob Mes Kas no mas hais qhov lus dev lus npua, hais tej lo lus sib ua tej ntawd xwb ces ntshe tsam koj khib khib xwb. Tus txiv tias, tej nyuag lus no kav tsij hais mas kav tsij tham, nyias nyob nyias ib sab ntuj os, peb cov no siab loj loj li no, tus txiv hais ntawd. Ua txiv, koj txiv yog tias koj kam thiab ces tag kis wb mus thaij duab tso hauv toj siab seb puas muaj Hmoob Mes Kas hu los. Ces kuv tias, ua li ntawd los ua li ntawd koj niam, ces tag kis, kaj ntug tag kis ces nkawd mus ob leeg pais thaij duab. Coj mus tim hab ces lawv muab kho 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 ntsej muag ces ntsej muag dawb dawb zoo zoo nkauj mas niam thaij ncaj qab mas, na daim tiab xaj kawv luv luv mas niam thaij ncaj qab dawb paug. Niam muab tso kiag hauv toj siab, Ob hnub tom qab xwb muaj kiag ib tug hluas nraug hu los ntag. Muaj kiag ib tug thaub laus laus 60 tawm xyoo ntag. Hais lus twb tsis tshua meej ho hais lus mas hawb pob li hawb pob xwb, twb ua tsis tshua tau pa lawm thiab. Hu kiag los nrog tham, tham kiag tau ob peb hnub tom qab xwb ntag. Niam txawj txawj ntxias thiab txawj txawj tham thiab, thaub tus poj niam los suab niam zoo zoo thiab, txawj txawj hais lus qab zib. Niam tham lus dev lus npua, tham qhov sib ua. Thaub mas khib tshaj plaws los tsis pom qab ua cas li thiab, xav tias ntxias seb puas lab nyiaj xwb. Poj niam pw ua ke ces poj niam tham lus dev lus npua ho thaub mas pw mloog xwb. Poj niam tias, poj niam hais rau ntxhi rau thaub tias kom thaub txhob no hais lus, tsis txhob hais lus, nkawd pw ua ke, niag Hmoob thaub laus nws thiaj tsis paub. Sib tham tau ob hnub tom qab kiag xwb ces thaub laus tsis xa kiag tau 200 dollar los rau ntag. Ub, zaum no ces tus txiv pom nyiaj thiab lauj ces npaj na, ub, koj niam los koj tham Hmoob mas tau nyiaj tiag tiag li tsis yog dag. Thaum lawv tej ntxhais tham Hmoob Meskas tau nyiaj luaj, thib no pom koj tham tau tiag tiag li lauj. Ib niam txiv no txom txom nyem mas niam zoo zoo siab. Tau 200 nyiaj xwb niam xav tias yog ntau ntau lawm. Koj puas paub tias wb khwv ntev tag npaum no yeej tsis tau hais tias yog laib 200 dollar. Zaum no koj tham kiag ob peb lo lus ob nyuag hnub no xwb tiam sis tau kiag ob nyuag pua 200 dollar diam lawm mas. Zaum no mas kuv cia koj tham Hmoob nkaus nkaus xwb, wb ces nyob noj lawm xwb no na. Tus txiv mas niam hais cia siab tas zog li. Ces tham ntev thiab ntev, ntev xa nyiaj ntau kawg kiag li na, tham tau ib xyoos kiag lawm. Sib tham tau ib xyoos kiag ces sib swm kiag lauj. Ces xab mais ntawd mas yeej tsis tau muaj cov xov tooj tham pom ntsej muag. Xa nyiaj ntau tas zog los rau nkawd ib niam txiv ntawd na. Ces kuj xa nyiaj los ua tau ib lub tsev rau nkawd ib niam txiv ntawd nyob. Nkawd mas nyob lub tsev khaub khaub hlab tsev vov nqeeb xwb. Ces tham tus Hmoob Meskas ntawd tau ib xyoos kiag xwb tus thaub laus ntawd xa kiag tau 3000 dollar. Thib xa los ua lub tsev na yog thib xa ntau tshaj plaws. Ua lub tsev xa los 3000 dollar coj los ua kiag tau ib lub tsev, tsev kauj ntag lauj, ua tau ib lub tsev kauj dog dig lawm ntag. Tham kiag tau ob peb hlis tom qab xwb, ntxias kiag tus thaub laus xa kiag tau no 2000 los thiab yuav kiag tau nkawd ib leeg lub tsheb, ib leeg lub tsheb no ntag, ib leeg lub tsheb cav lawm ntag. Ces sib tham lauj, ces nws yeej tias nws yeej tsis tau muaj txiv li thiab ntag, yeej dag tias tsis tau muaj txiv li. Sib tham sib tham ces thaub laus los cia siab heev thiab, xav tias zaum no tsis tau muaj txiv ces thaub laus yuav los yuav thiab no ntag. Ces tham ntev ntev tau ob xyoos na, tau ob xyoos kiag, tau ob xyoos ces thiaj li xa kiag tau yog 10,000 na, xa yog 10,000 coj los yuav kiag lawv ib lub tsheb, nkawd coj los daus, 10,000 coj daus kiag lawv ib lub tsheb, lub keem na, no yog ib lub lub keem ntag. Ces hais tias coj los daus, coj 10,000 coj los daus ua ntej, them ua ntej tus thaub ntawd mam li xa cov dog npiab ntawd coj los them kom tag lub tsheb ntawd. Ces nkawd sib tham tau los ob xyoos ntau ces lub tsheb ntawd ces kuj them tag na. Kuj tau los them tag, xa nyiaj los them tag lub tsheb ntawd lawm ntag. Ces ub, mas no tus thaub no nws cia li xa nyiaj ntau ntau los nws mam xav tias ub, ntshe zoo no ntshe tsam muaj txiv lawm pob ntsha yuam kev ces yuav cas ub, yus yeej tau loo tias yuav mus yuav ntag. Tab sis mas tsam yuam kev lawm ces ntshe yuav tau no mus saib lawm, yuav tau mus saib seb no puas muaj txiv li cas lawm no ces Tham tau ob xyoos peb xyoos kiag no, peb xyoos kiag, sib tham xyoo 2012 ntawd. Txog ntua xyoo 2015 ntag ces thiaj tias zoo li yog yus yuav yuav mas tau mus saib saib zoo li cas ces tus thaub laus thiaj tau los na. Thaum nws yuav los mas nws tsis qhia tias los li os, vim rau qhov tias nws yuav qhia tias nws los lawm no tsam nws tus hluas nkauj ho muab xov tooj piv lawm, muab xov tooj piv ces nws hu tsis tau lawm, ces nws cia li los kiag xwb na. Nws caij nyob hoom teb ya los tsawg nkaus Dam Vias ces nyob rau Xiav Khuam nws caij kiag tsheb los ntag. Nws caij kiag tsheb los ces thaum nkawd sib tham mas tus hluas nkauj ntawd mas thaub ntawd tus poj niam yeej qhia tias nkawd nyob rau lub nroog Xiav Khuam lub zos qhia lub zos tib si lawm na, tab sis mas xav tsis txog tias yuav los txog no. Ces teb muaj kwv tij Hmoob los lawv paub, lawv paub txog lub zos no yom, tab sis mas kuv yuav tsis hais lub zos. Lawv paub txog lub zos ces muaj tus thaub Hmoob Mes Kas thaub laus ntawd coj kiag ib tug kwv tij teb los mus ncaj nraim rau nws lub zos lauj, rau tus poj niam no lub zos lauj. Ces thaum tham los ruam ruam thiab lauj, ces tseem ho qhia zos thiab lauj, tham ntev toj ntev swm thiab swm ces cia qhia lub zos rau ces ncaj nraim los txog ces mam li mus hauv zos ces mam li noog lauj. Noog ces ho qhia lub npe hluas nkauj rau thiab lauj, ces mam noog, o, nej hauv nej lub zos no nej puas paub ib tug ntxhais lub npe hu li no? No ces qhia kiag lub npe ces, o, muaj thiab los mas, tab sis mas tus ntxhais no mas nws muaj txiv lawm na. Ces o, thaub laus mam li pib chim siab lauj. Ces ib co phooj ywg thaum noj peb caug no ib co phooj ywg los nrog nws coob coob thiab lauj, lub caij no thaum noj peb caug ntawd ntag, noj peb caug 2015 ntawd ntag na, ces coj ib co phooj ywg nrog nws los coob coob thiab. Mas paub tias muaj poj niam ces tsis tau chim siab rau, coj kwv tij mus hais. Mas paub tias no pog ntawd muaj txiv lawm dag xwb no ces coj kwv tij ncaj nraim pais tom nws tsev. Ces npaj no lawv sib hais lauj, lawv sib cav sib ceg tias koj twb muaj txiv lawm koj yuav mus dag tias koj yog ib tug neeg tsis muaj txiv. Zoo no mas yeej tsis zoo siab li na, coj ib tug kwv tij nrog nws mus, tus thaub laus nws mus hais thiab. Ces, o, koj txaus koj siab na, koj txaus koj siab muab nyiaj los na. No ces tus thaub laus na tias tsis tau li, thaum thawj yeej hais tias yog neeg tsis muaj txiv, nws thiaj li muab nyiaj los rau tus poj niam no. Tam sim no nws dag li no mas tsis tau li, tus txiv los ua heev hlo. Tus txiv tias, koj txaus koj siab muab nyiaj, koj ntshaw ntshaw cov Hmoob Nplog, cov hluas nkauj, koj txaus koj siab muab nyiaj. No los tus Hmoob Meskas tias yeej tsis tau li. Yog hais tias nkawd tsis them rov qab ces kom muab thaub tus poj niam rau nrog thaub Hmoob Meskas ntawd pw ib hmos. Yog tsis kam muab thaub tus poj niam mus rau nrog tus Hmoob Meskas ntawd pw ib hmos ces cia hais kom nkawd muab cov tsheb lauj, muab cov tsheb thaub Meskas yuav, Hmoob Meskas no yuav rau los kom muab rov qab, vaj tse los kom muab rov qab, kom nkawd yeej tsis ua ib yam dab tsi li. Vim rau qhov tias thaum xub thawj yeej hais tias tsis yog neeg muaj txiv, ces thaub Hmoob Meskas yuav ua rau cov khoom rov qab. Yog tias koj kam muab koj tus poj niam mus nrog kuv pw ib hmos no ces tej khoom vaj khoom tsev no ces tej tsheb no ces neb yuav tag nrho, kuv tsis, tus thaub laus no kuv tsis ua dab tsi li, tus thaub laus hais ntawd. Ces thaub tias, o, zaum no yuav ua cas? Tej tsheb vaj tse ua rau yus muaj lawm ntau, es yog muab tej vaj tse no rau tus Hmoob Meskas no tag lawm no ces yus lub neej ces tshuav yus poj niam thiab yus xwb yuav ua cas? Ces thaub xav xav thaub tias, ua li ntawd, cia kuv poj niam mus nrog koj pw ib hmos na. Tab sis ib hmos xwb tsis pub ntau hmo li, pw pw ib hmos xwb. Ces Thoob Kas tias tau loo ua li ntawd. Pw ib hmos tag kis, pw tim npab phav ib hmos tag kis ces kuv xa rov qab rau koj xwb. Ces yeej cog lus tib si, ua li ntawd los ua li ntawd, tsis thim lus li ua li ntawd xwb no ces thiaj li tus poj niam thiaj tias, khoom vaj khoom tsev los cia kav liam, cia tus Hmoob Mes Kas ntawd nqa rov qab. Ces tus txiv tias, nkawd los sib tham kiag tias, zoo no ces koj mus nrog nws pw ib hmos, tej khoom vaj khoom tsev no wb laib tag nrho lawm na. No ces tus poj niam tias, tsam mus los koj tsis hlub kuv lawm ne, tsam mus los koj tsis hlub kuv lawm ces cia kav liam no. Ces tus txiv tias, wb khwv los laus no twb tsis muaj li ces cia koj mus nrog nws pw ib nyuag hmo xwb ces kav liam. No ces poj niam tias, yog tsuav koj pom zoo li ces ua li ntawd los ua li ntawd. Thaub tus poj niam thiaj mus nrog Hmoob Mes Kas pw ib hmos tim npab phav lauj. Yav npaj no mus tim npab phav ces tsis yog tias Thaub Laus ib leeg xwb los as, Thaub Laus coj Thaub Laus cov muj coob coob lauj, cov los ua ke ces coob coob lauj, kaum twm leej neeg lauj. Ces los txog ces coj mus tim npab phav ces coj cov muj coob li coob ces ib tug ua tas ib tug ua thiab lauj, ua ua ces lawv looj hnab ua lauj mas no. Looj hnab ua ua thaum los ces lawv muab lub hnab ntawd muab qau tshum lub hnab mus rau paug lub qhov paum no. Coob li coob kaum tawm leej ua sib hloov ntso xwb ces ua ua ib hmos ces muab cov hnab looj qau hnab npawv ntawd ua ua thaum phev los ces muab lub hnab ntawd rau toj qau ces tshum nkag tom pog lub, hauv pog lub qhov paum lawm. Tshum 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 hnab npawv vas tswm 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 rau puag tom pog lub qhov paum ces pog ces quaj thov quaj thov quaj thov lawv los lawv tsis hlub ces lawv ua tas zog ua tas zog ces ua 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 ib hmos lawv ua tsis tau npaum li thiab ces lawv tsum. Tab sis lawv muab hnab npawv vas tshum ntau heev rau hauv pog lub qhov paum. Ces kaj ntug tag kis ces lawv muab tsheb xa coj los pov ntawm niag txiv nkawd qhov rooj. Ces mam li, niag txiv mam li tsim los, cas nyob ntawm qhov rooj, pw tib pob ntawm qhov rooj. Ces niag txiv, o, koj niam, cas koj pw ntawm ko na? Tag kis no ces lawv muab ua ib hmos nkaus ces niag niam tsis qhia tias coob coob leej ua thiab no niag niam. Tag kis no ces lawv Thaub Laus muab ua ib hmos ces lawv muab xa los pov no xwb. Niag niam ces nkag li nkag yuav xwb lauj. Ces Thaub xav tias tso tom Thaub Laus no niag laus tau mus no, ua cas ua heev tag npaum ib hmos no, kuv poj niam nti tsis tau li. Ua cas kuv ib leeg kuv hluas mus no kuv ua, poj niam twb tsis zoo no na, yog tus Thaub Laus no tib leeg xwb nws yuav ua kuv poj niam mas nti tsis tau nkag yuav xwb tsov tom no yog. Thaub xav tias yog Thaub Laus ib leeg ua xwb no, tab sis mas yog kaum tawm leej ua. Ua ces lawv siab phem ces lawv muab hnab looj qau ntsaws rau hauv qhov paum ntau li ntau xwb. Ces thib no tus poj niam los nyob tseg, los txog ces yuav ua cas lauj, hnab looj qau nyob ntau qhov paum ntau dhau lawm ces kuj cev cev tes, pog kuj cev cev tes rub ib txhia tas thiab, tab sis ib co cov nyob tob tob ces rub tsis laib li los. Rub tsis laib li ces pog ces daj ntseg zus lauj, ib hnub daj ntseg zus, noj tsis tau mov, noj mov tsis qab lauj, cov hnab ntawd nyob hauv lub qhov paum. Mov tsis qab ces ib hnub yuag zuj zus, ib hnub yuag zuj zus daj ntseg li xwb no. Pog tsis qhia pog tus txiv li thiab lauj, ces tsis mus hoo maum li thiab ces txaj txaj muag thiab. Ib tug txaj txaj muag thiab ces tsis mus hoo maum kom lawv muab li thiab ces tib tug daj ntseg li. Ces tus txiv ces tsis pom qab ua dab tsi li lauj, ces tsuas nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau ub rau no npaum cas los tsis zoo, tib tug daj ntseg li tau ib xyoos nkaus na. Tau ib xyoos nkaus tus poj niam ntawd xav mas tib tug daj ntseg li xwb ces yuag li yuag xwb lauj. Ces poj niam thiaj tias, o, zaum no ntshe yog tsis qhia yus tus txiv los ntshe yus yeej tsis zoo ces, yus tsis zoo ces pom xeeb ua txog txij no lawm ces mam li qhia kiag lauj, qhia kiag tus thaub seb nws yuav hais li cas lauj, nws yog tus txwv kom yuav ua ces zaum no mam li qhia seb nws yuav pab tau li cas. Ces mam li los qhia tias, Ob, hnub no tau ib xyoos no lawm, kuv npog txog niaj hnub no tsis qhia koj ces hnub no kuv muab los qhia koj. Txog thaum Hmoob Mes Kas ntawd coj kuv mus pw tid ces tsis yog tias nws ib leeg xwb, ho nws coj nws cov muj los coob coob ces lawv muab kuv ua ib hmos nkaus. Lawv muab kuv ua ib hmos nkaus, kuv thov mus cas lawv ua ib hmos nkaus ces lawv ua ces thaum lawv ua tas na ces lawv muab cov hnab looj qau, muab cov hnab npawb vas ntsaws rau hauv kuv lub paum ces ntsaws ntau thiab ntau ces sib teem sib teem ces ib co ces nyob tob tob tom muag tsis laib, ho cov nyob ntawm ncauj qho ces kuv kuj muab nws tawm tag lawm thiab. Tab sis muaj ib co hnab npawb vas ces nyob tob tob puag tom qhov ub ces muab tsis laib los lawm. Es khoob khuab rau koj seb koj ua cas ces, o, zaum no tus txiv mam li khib lauj. Tus txiv mam li chim ces muab xav ces tus txiv ces chim tiag tiag li lauj, di ncauj o wv xwb, tsis pom qab ua cas li thiab. Vim rau qhov tias yus yog tus txwv yus poj niam, ua liam yus poj niam tsis liam tab sis yus txwv xwb. O, zaum no ces tsis xav ua poj niam lauj, zaum no xu siab rau poj niam. Tsis xav ua poj niam, tsis yog thaub laus ib leeg ua xwb, ho coob li coob ua tseem muab cov hnab npawb vas tsij rau hauv pog lub paum tag thiab, thaub tus poj niam lub paum tag thiab. O, zaum no thaub xu siab, tsis xav yuav lauj npaj no. Npaj no tsis xav yuav ces yuav cas? Thaub thiaj xav, o, tsis xav yuav los yus twb yog tus txhaum, yus twb yog tus txwv ces cia coj poj niam mus tom hoob maum seb lawv hais cas. Ces thiaj tau coj poj niam mus tom hoob maum ces lawv thiaj mus piav tag rau nais maum, muab thib npais rau nais maum tag ces tias muaj neeg siab phem muab poj niam ua no, muab hnab npawb vas ntsaws rau hauv kom nais maum pab seb puas laib no ces nais maum thiaj li, o, nais maum thiaj saib tas ces, o, hnab npawb vas ntau tsis ntau li, tshuav yog 10 tawm lub hnab npawb vas nyob hauv qhov paum na. Ces lawv, nais maum thiaj li muab ciaj tais, lawv thiaj muab ciaj tais, lawv muab ntxi, muab ciaj tais rub tais rub tais rub los tag, tag, rub los tag ces ob peb hnub tom qab ces thaub tus poj niam kuj zoo thiab, kuj noj mov qab zus qab zus qab zus ces kuj noj mov tau thiab, ces kuj zoo thiab tab sis mas thaub xu siab lauj, thaub xu siab ces tsis xav hlub lauj. Thaum no ces mam li tsis xav hlub ces, o, niaj hnub tham hluas nkauj lauj, tsis xav yuav poj niam lauj, xu siab tsis xav yuav poj niam ces niaj hnub ua hluas lauj, ua hluas ces ua ces txhaum plaub lauj. Tam sim no thaub txhaum plaub. Muaj ib tug hluas nkauj ces muaj me nyuam lauj, muaj me nyuam ces yuav los thawj thaub lauj. Nyob nyob ces muaj thaub tus hluas nkauj ntawd cia li los thawj thaub ces tias muaj thaub tus me nyuam lawm tsis tau li, kom thaub cia li yuav no ces, o, los txog ces thaub niam loj ces chim tsis chim lauj. Muab nkawd ntaus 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 ces chim chim los tsis pom qab cas ces muab ntaus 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 tas li tag xwb ces tau niam yau thiab lauj ces pog ces, o, zoo li no ces nyob tsis tau, luag tsis xav hlub yus ces nyob tsis tau. Luag yuav luag ib tug tshiab ces nyob tsis tau ces ua ib siab tawm lauj no ces pog thiaj li ua tus, pog tus nrauj thaub os, pog tus nrauj thaub ces pog tus lais xes nrauj ces pog poob khoom vaj khoom tsev thaub tag thiab lauj. Tab sis lub neej na yog pog tus khwv tau xwb no ces pog laib yog lawv thiaj li muab yog ib nrab rau pog. Tab sis thaub laib qhov ntau, thaub laib me nyuam lauj, ob tug me nyuam ne, ces muab ib qho me rau pog xwb, rau qhov tias pog nyob tsis tau na yom, ces thaub luag tsis hlub pog ne ces thaub xu siab thaub tsis hlub pog ces Pog nyob tsis taus ces pog thiaj tawm ces pog hais nrog kwv tij kuj lawv sib hais kuj tau ib qho nyiaj, tab sis mas pog tsis kam yuav nkawd no ces pog thiaj li tau tsawg zog, sib faib nyiaj txiag thiab ntawm lub tsheb lub keem no ces nkawd thiaj muag, muag ces thiaj muab sib faib, faib rau ob tug me nyuam thiab faib rau Thaub, lawv sib npaug zos. Ces tus poj niam no ces thiaj tau ib nyuag tsawg zog, ces tus poj niam thiaj ua ib siab tawm rau qhov tias Thaub tsis hlub, Thaub xu siab rau nws lawm, Thaub yog tus ntxias, Thaub yog tus hais kom nws tham Hmoob Meskas. Ces zaj no no ces nkawd los sib nrauj rau xyoo 2000, nkawd sib nrauj rau xyoo 2016 ntawd na. Sib nrauj 2016 ntawd ces nkawd lub neej ces kuj los tag li no lawm, vim yog qhov txwv poj niam tham Hmoob Meskas. Txog kawg ces yus lub neej ces kawg sib nrauj tag. Zaj no no ces kuv muab tham ua zaj kev kawm rau cov tub cov ntxhais uas cov niam cov txiv uas nej tseem yuav tab tom yuav npaj siab yuav mus tham, tso nej tej poj niam mus tham Hmoob Meskas na, yog tham Hmoob Fab Kis. Kuv qhia nej na, cov poj niam thaum lawv tsis tau tham mas lawv hais tias tham ib leeg nyob ib sab ntuj tej npam yuav tsis ua cas. Tab sis thaum lawv tham lawv muaj siab tuaj, lawv muaj siab rau Hmoob tuaj lawm na, thaum ntawd ces lawv tuaj yeem yuav muab yus nrauj lawv mus yuav Hmoob Meskas os. Thaum ntawd ces nej yuav ua yawg nrauj ntag. Thaum lawv tham muaj siab thiab muaj siab ces lawv xum nrauj nej, lawv xum mus yuav Hmoob Meskas. Zoo tshaj mas yuav tsum txhob pub poj niam tham Hmoob Meskas mas zoo dua. Yog nej yog ib tug txiv neej nej yuav tsum yus mus khwv nyob ntawm yus tus kheej kiag, txhob xav qhov tias yuav mus ntxias luag nyiaj. Koj mus ntxias luag nyiaj lawm yeej zoo kawg tiag, tab sis mas txog kawg koj lub neej tawg tag, poj niam hloov siab tag, ntshe poj niam tseem muab yus nrauj, poj niam xum pab yuav Hmoob Meskas. Thaum lawv tham ntev thiab ntev tuaj lawv muaj kev hlub loj lawm, thaum ntawd lawv xum tso yus tseg vim rau qhov tias yus nyob teb chaws no yus txom txom nyem, yus twb tsis pom qab mus khwv rau lawv noj lawv haus ne. Koj niaj hnub nyob tos lawv tham Hmoob Meskas ntxias nyiaj li ntawd xwb es, yus yog ib tug txiv neej yuav tsum mus khwv noj khwv haus thiab. Yus txhob tso poj niam tham hluas nraug Hmoob Meskas ntxias nyiaj ces yus cia li khaws siv xwb. Tus xuj no mas siv tsis tau. Zaj no ces muab tham los ua ib zaj kev kawm li no xwb. Zaj no ces los xaus li no lawm xwb. Nej ho pab nias tiv tas los yog subscribe rau kuv tshooj YouTube no thiab. Lwm zaus yog tias kuv muaj tej zaj dab neeg tham tshiab tshiab no nej thiaj tau yog tus saib thawj thawj zaug na. Zaj no ces los xaus li no lawm na. Ua tsaug ntau na cov phooj cov ywg na, uas nej ho tau saib kuv tshooj YouTube los yog mloog dab neeg hauv kuv tshooj YouTube no na. Ua tsaug.